Welcome back, still on Kasma Animation Studio. My name is Blessing Bassey. Here are the headlines. The residents of Akwa Ibom State have been called upon to maintain wellness and healthy living. The N-Power beneficiary in Nigerian Christian Bible College, Ukpo Abak, Akwa Ibom State, have expressed their gratitude over the goodness through the N-Power program that the federal government have showered upon them. Listen to the report. Good day, bros. Abeg, you fit tell us, as one of the N-Power beneficiary, how the N-Power program take benefit una? Good day. My name na Ojam Valentine, the student governor for here, wey I be one of the N-Power beneficiary. Na good thing wey our government do for us through the Federal Ministry of Humanitarian Affairs. Dem try be say before before, na only people wey get certificate for BSc na im bin dey go N-Power program. Buhari come say no this time, make people wey get SSCE go for the program, go be beneficiary. As we dey talk today, people wey get SSCE wey never go university, the big one, dem fit press computer now. Some don dey do animation. Dem fit even do cartoon movie. So many others fit write script for film. Plenty plenty program wey dem set keep, wey people don go through. E be like say na thanksgiving to God o. The federal government dem, dem don try. The presidency and her honourable minister, dem don try well well. Una do well for this program wey una come give us. As for this particular one, dem do well, dem don try. All of us we happy. Come join the money and plenty plenty other things wey dem join. Say make we use am dey do the program. We thank una. Avoid crowded place, maintain social distance, use nose mask and hand sanitizer. N-Power. Be empowered, be creative, stay focused. Stay tuned, more coming your ways after this commercial. N Creative Animation. Be creative.